Tere õhtust kõigile kuulama loengut Toit ja keskkond. Ma saan aru, et täna on selline väga eriline päev, mitte just täna, aga see nädal on väga eriline, sest meil on ju siin Eestis nii mõnusaks ja soojaks läinud ja on selline kevadine, võiks öelda nagu südasuvine temperatuur aga mul on hea meel, et siiski mõned inimesed siin on ka kuulamas siis tänast loengut ja sellel teemal kaasa mõtlema, milleks siis täna on toit ja keskkond. Mina olen Evelin Piirsalu ja olen Stockholmi Keskkonnainstituudi Tallinna keskusest, lühema nimega siis SEI Tallinn. Ja SEI Tallinn on selline organisatsioon, kus me tegeleme siis erinevate keskkonnaalaste uuringute ja analüüsidega ja eesmärgiga siis anda panust ja sisendit siis erinevate otsuste tegemisel ja eri tasanditel, nii riiklikul tasandil, poliitiliste otsuste tegemiseks kui organisatsioonidele, ettevõtetele, nende keskkonnahoidlikuks tegevuseks, aga ka indiviidi tasandil, et ka inimesed oskaks siis võib-olla teha paremaid otsuseid, et meie ühiskond ja et me kõik liiguksime siis jätkusuutlikuma ühiskonna poole. Ja mina ise olen, siis ütleme, ma ei ole nagu tegelikult niivõrd toidu ekspert, et ma olen ise töötanud SEI Tallinnas juba üle 15 aasta ja tegelenud erinevate keskkonnateemadega, aga toit on siis minu töölauale ja töö hulka tulnud siis eelkõige läbi toidu raiskamise temaatika, mis on siis kus on minu suurem ekspertiis ja kus ma siis olen viimased 6 aastat tegev olnud, aga loomulikult me ei saa toidu raiskamisest rääkida ka ilma toidule laiemalt tähelepanu pööramata. Ja see tänane ettekanne või loeng siis katab selliseid teemasid, et räägime võib-olla laiemalt, mis need toidu keskkonnamõjud on ja millised need inimeste toidu valikud võiksid siis olla, et need oleksid keskkonnahoidlikud. Ja loomulikult nagu mainisin, ei saa üle ega ümber toidu raiskamisest ja võib-olla siis räägime veidi ka sellest, mis see toidu tulevik võiks olla. Aga miks siis toit üldse, et miks see selline teema? Toit on tegelikult ju see, mis meie igapäeva osa, et me ei saa sellest üle ega ümber ja viimasel ajal on toit ka väga palju muutunud aina olulisemaks, et see ei ole enam pelgalt kõhu täissöömine et energiat saada enda toimimiseks, vaid toit on väga oluline osa sellest, kuidas me ennast hästi tunneme, nii tervislikus mõttes kui ka muus heaolu mõttes, et toidust on ju väga või mõjutab väga palju seda meie tervist, et millist toitu me sööme ja kuidas me seda sööme mõjutab väga meie tervist. Aga samas on toit ka väga oluline naudinguallikas. Ma just täna siia sõites kuulsin reklaami, kus oli tegelikult oli juttu küll lemmiklooma toidust, aga see mõte sobib siia väga hästi, et seal oli kirjas, et tervislik ja hea toit teeb meid õnnelikuks. Ja kindlasti see nii on, et see naudingu pool toidu puhul on väga oluline. Aga samas on sama oluline ka siis see, et me selle, ütleme nii, et toit, tervislikkus ja keskkond on omavahel väga palju seotud. Aga et just selle naudingu poolest me siis ka ei unustaks ära seda keskkonna poolt
ja et meil see toidu nii-öelda tootmine ja toidu tegemine, sellel kõigel on ka üsna suur keskkonnamõju ja me oma valikutega seda väga palju mõjutame. Aga võib-olla siis räägikski täpsemalt, et mis see toidu keskkonnamõju on. Ja ma saan aru, et enne kui ma edasi lähen, võib-olla, et teil on võimalik ka esitada küsimusi, et kahjuks meil on nüüd selline aeg siin, et mul oleks väga tore olnud siin rääkida inimestele koha peal ja võib-olla sellist ka vestlust arendada, et see nagu praegu võimalik ei ole. Aga kui teil on küsimusi, siis kindlasti ootan neid, mul on kindlasti hea meel ka juba konkreetsetele küsimustele vastata ja ei pea ootama sugugi minu jutu lõppu, vaid see võib tulla sellises loomulikus naturaalses vormis, et kui teil mõni küsimus tekib, siis saatke. Aga jah, et toidu keskkonnamõju tegelikult tuleb läbi toidutarneahela, et see toit, mis meie igapäeva lauale jõuab, on tegelikult läbinud üsna suure ja pika teekonna ja mitte siis nagu füüsilises mõttes teekonda, vaid siis sellest tarneahela mõttes. Et kõigepealt siis toitu toodetakse põllumajanduses, siis liigub ta edasi toidutööstusesse, mitte küll alati, aga väga paljuski liigub edasi toidutööstusesse, kus siis meil erinevaid toiduaineid valmistatakse ja see, et meil oleks juba ka, et meil alati ei oleks selline töötlemata toit laual, vaid meil oleks juba endal nii-öelda lihtsam kodus toidulauda katta. Ja sealt edasi liigub see toit tihtipeale kaubandusse või turule ja lõpuks siis meie toidulauale, ehk siis, et siis see viimane on see tarbimise etapp, mis võib siis toimuda nii meil kodudes, aga tegelikult ka restoranides ja muudes toitlustusasutustes. Praegusel ajal on seda vähem, aga kindlasti on see jälle ka tagasi tulemas, et meie tarbimine siis ei ole toidu tarbimine alati kodus, vaid on väga paljuski ka sööme väljas. Ja seal vahepeal on siis tegelikult hulga muid etappe ka, et see toitu siis transporditakse ja ladustatakse kuskil ja vahel on tõesti see teekond siis päriselt ka füüsilises mõttes päris pikk, et me teame, et seal võib olla, et krevette näiteks püütakse kuskil, ma ei tea, kuskil Aasias meres, siis ta liigub Poola ümbertöötlemisele, et näiteks need krevette siis puhastatakse või töödeldakse ja siis nad hoopiski liiguvad näiteks Ameerikasse tarbimiseks, et sellisel juhul on see toidutarneahel väga pikk. Nii füüsilises mõttes kui selles mõttes, et seal vahepeal on erinevaid töötlemisetappe ja transporti ja ladustamist ja sellist asja, enne kui see siis jõuab kuskile kauplusesse või ka inimestele kodudesse. Aga üldises mõttes muidugi on head, kui need keskkonna mõttes, eriti kui see toidutarneahel ei oleks nii pikk, et mida lühem toidutarneahel, seda parem. Ja miks siis, et just see keskkonnamõju tuleb siis ju tegelikult kõikides nendes erinevates etappides on oma keskkonnamõju. Aga võib-olla siis räägin natukene lähemalt, et kus see keskkonnamõju siis erinevates etappides on. Juba selle toidu tootmiseks, esmatootmises ehk põllumajanduses kulub hulga ressurssi, aga mitte ainult need ressursside kasutus on tegelikult siis kõikides ka järgnevates etappides, sealhulgas ka päris toidu valmistamisel, kui me juba süüa teeme, me kasutame energiat ja vett. Ja siin, kuigi keskkonnamõju hulka võib-olla ei kuulu otseselt tööjõud, siis tegelikult läheb
toidu tootmisesse erinevatel tasemetel, siis ka võib minna väga palju tööjõudu. Ja noh, me oleme kuulnud ka, et põllumajanduses siin eriti on see tööjõud võib olla ka limiteeritud, et me siin eelmine aasta kuulsime, kuidas seoses koroonaga ei saanud tulla töökäsi appi Ukrainast või ka kuskilt mujalt siis saaki koristama või ka põllumajandusse istutama ja muid töid, mis seal vaja teha on. Et siis see on kindlasti ka väga oluline ressurss toidu tootmisel. Ja loomulikult siis on meil toidul ka kliimamõju, et sest kliimateemadest me ei saa ka enam üle ega ümber viimasel ajal, et kui me varem võib-olla selle peale väga palju ei mõelnud, siis eriti siin Eestis tundus, et kliimamuutus on ju päris, või kliima soojenemine kui selline on ju päris hea, et meil läheks siin soemaks ja kõik oleks tore. Aga see kliimamõju tegelikult on väga oluline, on sellest hakatud ka siin Eestis rohkem aru saama ja mitte sellest, et toit ainult ei mõjuta toidu tootmine, kõik see ei mõjuta kliimat läbi siis eelkõige energiakasutuse, aga tegelikult ka need muutuvad kliimaolud tegelikult mõjutavad omakorda tegelikult toidu tootmist. Et kõik need, kuna toidu tootmine on väga palju seotud või on väga palju mõjutatud siis põllumajanduses eelkõige ilmastikust ja me peaaegu põhimõtteliselt iga aasta kuuleme, kuidas põllumehed on hädas, et ilmastikult tulenevalt mingisugused saadused ei ole, saavad rikutud või ei ole saagid nii head, kui loodetakse, siis see muutuv kliima kindlasti seda väga palju mõjutab, et on pikemad, kuigi meil siin Eestis võib olla, ütleme nii, et see vegetatsiooniperiood või see aeg, kui taimed kasvavad, pikeneb seoses kliima soojenemisega, siis tegelikult selle soojaga tuleb kaasa tihtipeale ka pikad põuaperioodid, kui vihma ei saja ja see mõjub põllumajanduse saagikusele. Siis teisalt ka igasugused tormid, sellised suured ekstreemsed tormid on see, mis mõjutavad põllumajanduses saagikust. Samuti, kui ühelt poolt on põud, siis teisalt võivad olla suured vihmavalingud ja pikad sellised vihmaperioodid, mis jälle teiselt poolt siis ei ole hea, et selline tasakaal on kõiges oluline, et nii ka ilmas. Aga kliimamuutus siis eelkõige, see globaalne kliimamuutus toob just kaasa seda, et meil on järjest rohkem ja rohkem selliseid ekstreemseid ilmaolusid, mis siis tegelikult ka seda toidu tootmist väga palju mõjutavad. Ja seetõttu on oluline just mõelda selle peale ka, et siis me läbi selle toidu tarbimise omalt poolt nagu seda kliimamõjule kaasa ei aita. Ja siin tuleb mängu siis eelkõige toidu nii-öelda süsiniku jalajälg. Et erinevatel toiduainetel on erinev süsiniku jalajälg ja see tuleneb just sellest, kui palju ja millist energiat siis kasutatakse või kui palju energiat kulub siis läbi toidu tarneahela mingisuguse toiduaine tootmiseks, seal hulgas siis ka siis iseenesest tarbimisetapis selle ettevalmistamiseks. Ja jah, et kui siin nüüd välja näiteks tuua, et siis lihal näiteks on oluliselt kõrgem süsiniku jalajälg, kui on taimsetel toiduainetel ja seda eelkõige siis sellepärast, et loomade kasvatamiseks on siis
lisaks kasvatatud kõigepealt toitu nendele ja siis täiendavalt siis mida nagu võiks argumenteerida, et võiks ju, et see on nagu selline täiendav kasvatus, et seda, mida võiks inimestele kasvatada, siis kasvatatakse tegelikult loomadele. Aga lisaks siis on ka sellised eripärad, et näiteks üks kõrgemaid süsiniku jalajälgi on just veiseliha tootmisel ja see on siis eelkõige sellest, et lehmadel ja veistel tekib siis söömise või eluprotsessis palju selliseid kõhugaase, mis tulevad välja siis metaani kujul ja see on globaalse kliimamuutuse mõistes siis üks kangematest kasvuhoonegaasidest, mis siis mõjutab kliimat oluliselt rohkem kui tavaline CO2. Ja niimoodi on siis erinevatel toiduainetel see süsiniku jalajälg erinev ja see tuleneb siis ka sellest, et ühelt poolt siis põllumajanduses, kui palju energiat kulub, aga tegelikult ka edaspidi, et kui mingisuguste toodete tootmiseks selline energiakulu on suurem, et siis tõuseb tegelikult ka selle toiduaine süsiniku jalajälg. Siis üks selline oluline keskkonnamõju on veekogude eutrofeerumine ja see on meil võib-olla eelkõige just siin Läänemere ääres on probleemiks, sest meie Läänemeri on selline niigi toituainete rikas veekogu ja tegelikult eutrofeerumine siis on vette selliste toitainete kogunemine või toitained. Väga palju vette tuleb, et siis hakkab seal vees vohama vetikad ja muu selline, mis lööb sealse vee sellise keskkonna tasakaalust välja. Ja see eutrofeerumine on Läänemeres olnud juba aastakümneid väga suur probleem ja sellega on nagu tegeldud, aga tegelikult olukord väga palju paremaks selle läinud ja just sellepärast, et tegelikult põllumajanduse intensiivsus siis põllumajandus kasutatavad väetised tegelikult väga palju siiski satuvad siis sademetega ja satuvad jõgedesse ja sealt voolab siis ka Läänemerre toitaineid. Ja selle veekogude eutrofeerumise üks selline ilmekas näide on vetikate õitsemine, siis nende sinivetikate vohamine suvel, et kui meil on väga selline ilus ilm ja soe aeg, et tahaks merre ujuma minna, siis tihtipeale on just sellisel kuumal ja ilusal ajal on vetikate vohamine meil meres ja me ei saagi tegelikult ujuma minna. Et see on nüüd üks selline näide sellest, mida see eutrofeerumine kaasa toob. Ja loomulikult siis maakasutus, et see on ka nüüd eelkõige põllumajanduse seisukohast, et põllumajanduse jaoks siis mida rohkem meil vaja on toitu toota või kui põllumaad on vaja juurde saada, et siis selleks on vaja meil maad kuskilt juurde võtta. Aga igal juhul on põllumajandusega alati seotud siis maakasutus. Ja põllumajandusel on veel siis mõju ka mulla kvaliteedile. Selline intensiivne põllumajandus, mis meil on ka üsna tavapärane, on siis mõjutab üsna palju just mulla kvaliteeti ja mitte alati heas suunas. Et muidugi on selle jaoks eraldi siis ressurssi vaja, et seda mulla kvaliteeti ja toitainete rikkust üleval hoida, et selleks siis kasutataksegi väetisi ja seda mulla toitainet nii-öelda mulla kvaliteeti parandada või parandatakse. Viimane teema, mis ma siin välja tooksin, siis on veel bioloogiline mitmekesisus.
On bioloogiline mitmekesisus, mida ka siis põllumajandus eelkõige mõjutab, et see põllumajanduse ühekultuurilised väljad tegelikult mõjutavad siis igasuguste putukate, mutukate ja lindude ja liblikate ka mitmekesisust, et selline just intensiivne põllumajandus on siin probleemiks. Nii et see toidukeskkonna mõju iseenesest on eelkõige siin võib-olla põllumajanduse seisukohast, aga just see ressursside teema ja kliimateema on siis tegelikult see, mis mõjutab siis üle kogu või läbi kogu selle toidutarneahela. Jah, et meie see toiduvalikud on kindlasti see, kuidas me saame oma seda keskkonnamõju siis vähendada. Ja mul on siin siis toodud ka erinevad nii-öelda mõtlemis- ja otsustuskohad, et kus siis iga inimene enda jaoks seda otsustust või keskkonnamõju läbi oma käitumisharjumuste ja tarbimisharjumuste muuta ja mõjutada saab. Et üks on siis jah, et millised toiduained me oma menüüs üldse kasutame. Et siin on ühelt poolt on just nimelt see liha ja lihapõhine ja taimnepõhine toiduaine, et nagu siin oli juttu, et lihal on kõrgem just süsiniku jalajälg ja taimsel on madalam, et siis ma ei ole iseenesest päris veganluse propageerija, et peaks liha täiesti ära kaotama. Ma arvan, et lihal siiski on ka oma koht siin meie toidulaual, aga võib-olla siis seda millist liha me ka sööme ja kui palju me sööme, et kindlasti on praegune trend pigem selles suunas, et inimesed söövad võib-olla natuke liiga palju liha, et kas iga päev nagu mitu korda päevast peab sööma või mitte. Aga mis puutub näiteks, kui ma ütlesin, et veiseliha on kõrge süsiniku jalajäljega, siis teisalt näiteks meil siin Eestis kasvavad ka lihaveised, kellel on veel lisaks sellele, et neid võib-olla söömiseks saab kasutada, on neil ka tegelikult veel täiendav funktsioon. Ehk et nad hoiavad korras meie rannaäärseid või ka kuskil mujal puisniitusid ja kui neid veiseid seal peal ei oleks või ka lambaid võib-olla mõnes kohas, siis oleks vaja seda tööd eraldi teha, et siis oleks vaja eraldi masinatega seal niita või muidu läheb seal see ökoloogiline tasakaal paigast ära, nii et nendel lihaveistel on kindlasti oma funktsioon seal ja teevad seal oma olulist tööd. Siis jah, toidu päritolu, et siin tuleb mängu just nimelt ka see tarneahela teema, et kust pärit on see toit, et kas me sööme kodumaist või importtoitu. Ja siin on nagu ka võib-olla, et see kodumaine on see, mida me oleme kõige rohkem võib-olla sajandite jooksul juba harjunud sööma, aga nüüd tänapäeval meil on üsna palju võimalusi ka süüa igasuguseid puuvilju ja muid asju, mis on kaugelt toodud, et sellel on kindlasti oma koht meie toidulaual ja on ka oluline, me saame sealt mingisuguseid olulisi toiduaineid, mida meil vaja on ja mida me siin ei saa kasvatada, et meie siin Eestimaal on see toidulaud ainult eestimaisega oleks võib-olla jääks liiga vaeseks, aga kindlasti me saame kuskil mingisuguses hetkes on võimalik teha otsuseid, kust võiks siis võib-olla pigem eelistada kodumaist, kui need valikud on olemas. Siis jah, see põllumajanduse tüüp, et siin on see maheteema, kindlasti tuleb nii tervislikkuse mõttes käiku kui ka põllumajanduse keskkonnamõju mõttes, et kindlasti on hea siis eelistada sellist mahetoitu, kus võimalik. Ja alati on hea võib-olla hooajalisi, ütleme nii, et sügisel süüa siis pigem võib-olla selliseid eestimaiseid viljasid, mida meil on siis rikkalikult saada ja sellel ajal võib-olla sellise impordile nagu vähem tähelepanu pöörata.
Ja noh, töötlemise aste on ka üks oluline, et kuivõrd need toiduained töödeldud on, et seal tuleb see oma keskkonnamõju mängu, et ja seal noh, kindlasti ka tervislikkuse mõttes, et vähem töödeldud toiduained on kindlasti meie tervisele ka paremad, et me saame sealt paremini võib-olla toiduaineid kätte ja see liigne töötlemine ja igasuguste lisaainete rohkus ei ole hea. Ja siin tuleb muidugi sama asi on ka kodus, et kuivõrd me kodus neid toiduaineid või toitu tehes, siis kuidas me neid valmistame ja kui palju me siis energiat võib-olla kulutame ja milliseid toitusid me valmistame. Et noh, et on ka teatud inimesed, kes toortoitu, et kes üldsegi ei taha või noh, ütleme, see ei olegi energia mõttes, aga kes ei taha toiduaineid väga töödelda ja eriti kuum töödelda. Et siis seal on ka kindlasti võib-olla oma nipp, et mitte alati siis väga palju energiat panna toidu valmistamisse, võib-olla vahel valida ka sellest seisukohast. Ja noh, viimasel siis on jah, et see söödava toidu kogus ja toidu raiskamine nagu üleüldse, et meie tarbimisharjumused ja käitumine, et ühelt poolt ma toon sisse sellise kulinaarse toidu raiskamise sellise teema, et kui me ikkagi liiga palju sööme, mida meil nii palju vaja ei ole, et siis see on nagu omaette toidu raiskamine. Esiteks ei ole see me tervisele hea, kui me inimesed selle tõttu kaalus juurde võtavad ja sellest tekivad võib-olla ka terviseprobleemid ja nii edasi. Aga ka laiemas toidu tarbimise mõttes ei ole see hea. Ja noh, muidugi siit tuleb sisse siis toidu raiskamise teema üldse, et igasugune toit tegelikult, mis on raisku läinud, mida me oleme sunnitud ära viskama, selleks on kõik, selle toidu valmistamiseks on samamoodi kulunud ressursse, on kulunud maad ja kõike seda, et sellepärast on väga oluline pöörata tähelepanu just, et see toidu raiskamist vähendada. Ja võib-olla ma siin natukene toon siis sisse ka definitsioonid oma tööst tulenevalt, et kui me räägime toidujäätmetest laiemalt, et siis toidujäätmetes sisalduvad siis nii toidu sellised mittesöödavad osad, mis tekivad siis toidu valmistamisel või töötlemisel, aga siis ka see osa, mida me saame kutsuda toidu kaoks ehk raisatud toiduks, ehk siis see on siis see osa, mis on just mõeldud tegelikult inimesele tarbimiseks ja on siis mingisugusel põhjusel kuskil toidutarneahela etapis ära visatud ja see on tegelikult just siis eelkõige see osa, mida võiks vähendada ja mida on üsna palju. Ja siin ma olen välja toonud ka sellise toidujäätmete hierarhia, et eelkõige võiks toidu raiskamist vältida, et üldsegi ei tekiks toidu raiskamist või äraviskamist. Või noh, ei jääks kuskilt toitu üle, mida siis mingisugusel põhjusel ei tarbi. Aga teisalt, see võib-olla ei ole kodumajapidamiste teema, aga pigem kaupluste ja toidutööstuse ja ka toitlustusasutuste teema, et see, mis nüüd osa, mis jääb inimestele müümata või tarbimata, et siis seda võimalusel siis võiks annetada kellelegi teisele, kellel neid võimalusi vähem on. Ja samas on tegelikult hea osa sellest ka toidujäätmetest võib-olla, mida inimene just nagu süüa ei saa, eriti mis tuleb võib-olla toidu töötlemisel, toiduainetööstusel, et seda siis ära kasutada looma söödaks, et siis võib-olla mingid muud loomale spetsiaalselt toodetud sööta kulub vähem. Aga noh, kui nüüd see ikkagi siit seda kõike ära kasutada ei saa, et siis jääb lõpuks üle toidujäätmetena mingi osa, et siis oleks hea see toidujäätmed eraldi koguda ja biojäätmena liigiti koguda, et jõuaks need toidujäätmed siis kompostimiseks ja selle läbi siis tekib nii-öelda uut mulda, mida me saaksime kasutada siis uuesti toidu tootmiseks põllumajanduses või koduaedades, mis iganes.
Ja viimaks siis on kõige kehvem on siis see, kui need toiduained siis lähevad põletusse või ladestamisse, et seda väga minimaalne kogus või võib-olla isegi üldse mitte. Ja natuke võib-olla siis ka sellest taustast, et toidujäätmete toiduga uuringutest Eestis, millega mina siis olen üsna palju tegelenud viimasel ajal, seal viimased 6-7 aastat juba. Et siis esimesed uuringud olid aastast 2014 ja 2015 Keskkonnaministeeriumi tellimusel, kus me siis kogu toidutarneahelas uuringuid tegime. Ja lisaks on siis nüüd praegu käimas uus uuring või õigemini täiesti lõppemisel. Ma seda aruannet praegu kokku ka kirjutan ja neid tulemusi tegelikult juba paari nädala pärast ka saate siin seal meediast kuulda, et kui need avalikuks tulevad, et selle vastu on ka kindlasti väga suur huvi olnud, et siis õige varsti nagu saame teada, et mis see olukord või avalikustame, mis see olukord siis nüüd muutunud on. Aga lisaks olen siis teinud koostööd ka Daily kaubamärgi all toitlustusega ja uurinud rohkem võib-olla sellist koolitoitlustuses ja koolisööklates tekkinud toidujäätmeid. Jah, et seda tehakse, et Tallinna prügila juures on suured kompostimisväljakud, aga on ka mujal. See on kindlasti teema, mis vajab veel arendamist, et seal kindlasti on Eestil veel hulga arenguruumi, aga iseenesest jah, ju praegu juba tegelikult kogutakse kodumajapidamistest biojäätmeid eraldi. Ja need siis suunatakse sellisesse jäätmekäitlussüsteemi, kus need siis kompostitakse. No mina olen üritanud liha tarbimist vähendada, et ma nii palju, et need kogused väiksemaks läheksid. Ma ei ütle, et ma olen taimetoitlane ja ma ei ole ka vegan, aga ma kindlasti selle teadlikult pööran tähelepanu, et kõik toit ei pea. Tegelikult väga meeldivad iseenesest ka vegan toidud, aga ma näen, et see iseenesest nõuab väga palju teadmisi ja väga palju auru, kui ainult vegan. Minule isiklikult veganlus tundub väga keeruline. Ma kindlasti olen üsna suur poes nende siltide lugeja, et mida seal toiduaines sees on, et seal ei oleks väga palju lisaaineid, aga et nad ei oleks ka võib-olla kuskilt kaugelt toodud ja aeg-ajalt ma kuskil puuviljaletis ikkagi jätan mõne asja ostmata, kui ma vaatan, et ta on ikkagi kuskilt Tšiilist või Uus-Meremaalt või kuskilt, ma ei tea, kus toodud, et siis ma mõtlen, on mul seda puuvilja praegu vaja, et ma kindlasti olen ja aeg-ajalt jätan või sellised väga kaugelt toodud tooted jätan ostmata ja tarbimata. Et meil on näiteks, olen näinud ka mett, mis on Hiinast toodud ja nii edasi. Et ma kindlasti eelistan kodumaist. Jah, et siis need toidujäätmed ja toidukadu toidutarneahelas, et kõige suurem toidu raiskamine kogu selliselt toimub siis Eestis kodumajapidamistes. Ma tulen selle juurde kohe tagasi, ma võib-olla kodumajapidamistele pööran natuke rohkem tähelepanu. Ja teine suur osa siis toimub kaubanduses, et nagu me teame, toidul on oma säilivusaeg, kõlblik uni või parim enne ja kui see toit siis enne või toit maha müüdud ei saa, kui see kaup maha ei saa müüdud enne neid säilivuskuupäevade möödumist, siis läheb see toit ka või see kaup läheb siis ära viskamisele. Aga muidugi ka mitte täiesti, et meil on tänapäeval toidupank, kes just eelkõige siis sellist parim enne kaupa endale võtab ja seda ümber jaotab siis nendele, kellel ei ole nii hästi läinud ja kellel võib-olla on vajaka toiduainetest erinevatel põhjustel. Et see on selline tänuväärne töö ja kindlasti on see ka see, mis kaupluste seda toidujäätmete toidukao teket vähendab.
aga noh, kindlasti me saame ka ise tarbijatena sellele kaasa aidata, et miks see toidukaup seal kaupluses müümata jääb, osaliselt on ka tarbijate nii-öelda kapsaaeda minev kivi, et tegelikult me oleme nagu siin heaolu ühiskonnas väga harjunud sellega, et meil on kogu aeg on letid täis ja lookas ja harjunud sellega, et ka pühapäeva õhtu, kui me lähme poodi, et siis võiks olla kogu kaup saadaval ja ollakse ka, noh, on nagu tegelikult teaduslikult ka uuritud, et kui noh, eriti värske kaup, et kui seal letis on näiteks mingi üks ainuke asi, siis või noh, eriti näiteks salat on müügil, et leti peal on üks viimane salat järgi jäänud, siis seda viimast sealt ära ei taheta võtta, sellepärast et kahtlane, miks ta sinna jäetud on, ju ta siis ei ole, on tal ikka midagi viga. Aga noh, jah. Et me tarbijana peaksime kindlasti olema aktsepteerima seda, et meil ei ole kogu aeg kõik letid kogu aeg lookas ja et mingi hetk saab mingi kaup otsa ja siis tuuakse jälle peale. See on just see puuvilja ja köögivilja osas on see oluline, et siin tuli kommentaar, et Taanis sai alguse, et ühest banaanist, et üks banaan ei jääks riiulisse või on see õun või on see salat või on see mis iganes, paprika. Et võtke see viimane sealt ära, et see viimane on ka seal ikkagi teie jaoks kasvatatud ja ei ole tal häda midagi, et siit kindlasti on see, kus meie saame ka seda toiduraiskamist siis kauplustes vähendada. Aga noh, lisaks on seal muidugi see, et meil on hästi palju poode ja nendes poodides on erinevad võib-olla kampaaniad ja inimesed, kuigi neil on mingisugune kodupood, kus nad käivad, siis tegelikult on inimesed väga liikuvad ja võivad väga järsku teha ka muutusi, et ma täna lähen sinna poodi ja homme lähen sinna poodi ja võib-olla mingid kampaaniad ja erinevad asjad mõjutavad, aga noh, loomulikult mõjutab näiteks ka ilm meie ostuharjumisi, et suvel kehva ilmaga jäätis ei lähe üldse nii hästi, kui läheb ilusa sooja ilmaga. Ma olen kindel, et praegu selle nädala jooksul on suur, ostetakse grillliha ja jäätist ja kõike sellist kraami, aga kogu eelnev kevad, mis oli külm, olid need numbrid kindlasti hoopis madalamad. Et kaubandus oli siis teine selline suur grupp. Toitlustusasutused on siis ka tegelikult, eks ju see, kus toitu on nüüd vähem küll, aga siiski raisku läheb ja väljas söömine kogub sellist populaarsust, et inimesed armastavad aina rohkem ja rohkem väljas süüa ja siis see osa nii-öelda tarbimisest etapist tehtud, mida meil kodus jääb muidu tekiks kodus, siis nüüd läheb raisku seal restoranis, et seda me nüüd nägime seda, kuidas koroona ajal on restoranid kinni pandud, et siis tegelikult osa sellest toidu tarbimisest ja palju osa ka raiskamisest läheb siis on nii-öelda kodudesse ära liikunud. Aga samas muidugi see võimalus väljas süüa iseenesest on ka see, mis meil kodudes võib-olla on ka üks põhjus, miks kodus ära viskame, et me teeme tihtipeale või mitte tihtipeale, aga tulevad aegalt sellised mõtted, et nüüd läheks välja sööma ja võib-olla mingi toiduaine siis oli mõeldud kodus söömiseks ja läheb sellepärast raisku. See oleneb väga palju, millisest toitlustusasutusest me räägime. Et noh, üsna suur on näha, et suur on olnud siis see osa, mis inimesed taldrikule jätavad, ehk siis see taldrikule jätava toidu hulk. Ja see, et ühesõnaga, et portsjonid on liiga suured, inimesed jätavad järgi, nad ei jõua seda ära süüa. No see on nüüd üks koht, kus on küsimus, et kelle mure see on, eks ju, et kas toitlustusasutus iseenesest tema on selle raha kätte saanud ja tal on võib-olla mingisugused põhimõtted, et meil ongi sellised suured portsjonid, aga tegelikult noh, see nii-öelda portsjoni suuruse optimeerimine, ma arvan, et see on kindlasti üks asi, mida toitlustusasutused saavad teha.
noh, teine keerulisem teema on, kui on, nagu sa ütlesid, et kui on toit juba ette valmistatud, eks ju, et noh, siis on kas sööklad või bufeelauad, et tavaliselt sellistes bufeesööklates või toiduasutustes on see taldrikule jättav osa nagu väiksem, aga on siis võib-olla see valmis toidu osa suurem. Noh, ühelt poolt jah, on planeerimine, et kui sa ei tea seda, et kas kliendid tulevad või ei tule, eks ju, kui see müümisega, aga teine on siis selline cateringi teema, et kui meil on suured üritused, et siis kuidas sellist toitu nii-öelda päästa, et seal tulebki see toidu päästmise teema, et oleks võimalik ka sellist toitu ära annetada. No seal on ka tekkimas selliseid trende, et cateringi ettevõtted näiteks. No, üks probleem on see, et meil on mingisugune suur üritus tulemas ja tegelikult me ei tea, või noh, ütleme, meil on öeldud, et seal tuleb 100 inimest, aga tegelikult tuleb 80 või tuleb 70. Siis need tegelikult selle mitte kohale tulnud inimeste osa jääb üle. Et kui nüüd seda ette teada, et nad ei tule, keegi ütleb näiteks kas või hommikul ära, et me ei tule, et siis nende inimeste toidu saaks kohe nagu kõrvale panna ja suunata siis annetusse, et see oleks nagu see oleks nagu inimeste selliste kus on mingite üritustele registreerunute hinge peal nii-öelda, et nad seda teeksid. Aga noh, eks see on suur planeerimise teema ja toit, noh, mis puutub toitlustusesse näiteks koolisööklates, et siis seal on küll näha ka seda trendi, et see valmis toidu, ülejääva toidu osakaal tegelikult väheneb ja ka üldkogused vähenevad. Selle võrra küll taldrikutele nagu see osakaal tõuseb, aga summa summarum on see ka iseenesest vähenemas. Aga viimas siin toiduahelas veel siis toidutööstus, et noh, toidutööstuses tegelikult tegi väga palju toidujäätmeid, aga palju sellest on siiski inimesele kõlbmatu ja toidukao osaga on üsna madal, aga seal on võib-olla siis see ringmajanduslikud võimalused, kuidas neid toidujäätmeid paremini ära kasutada. Osa sellest läheb loomasöödaks, mis on väga hea, aga noh, nüüd tulevad ka võib-olla biogaasi tootmine muutub aina rohkem päevakorda, et kindlasti siis ei jõuaks kuskile nii-öelda ladestamisele. No, lähme edasi siis toidu raiskamisele kodumajapidamistesse. No, mul on siin nüüd ka mõned numbrid toodud, kuigi ma pean ütlema, et need numbrid on ikkagi veel vanad numbrid ja need on ma võin, noh, ma praegu ei hakka neid uusi arve siin avalikustama, aga ma võin öelda, et need numbrid on suuremad. Ja on täitsa ikkagi on. et me näeme seda trendi, et kodudes nii see toidujäätmete kogus kui toidukao osakaal toidujäätmetes, kui ka see toidukadu inimese kohta ja pere kohta on suurenenud. Paraku on selles üheks suureks põhjuseks on meie iseenda heaolu kasv, meie sissetulekute suurenemine ja selline elatustaseme tõus tegelikult toob kaasa selle, et võib-olla see, kuigi Eestis on iseenesest toidule kulutava raha osakaal üsna kõrge meie igakuisest sissetulekust, et see on seal kuskil 20%, kui muudes riikides on seal võib-olla 10 või veel vähem, aga ikkagi me saame endale nii-öelda seda toitu kergemini osta ja võib-olla me siis on näha, et inimesed selle koha pealt nagu muretumalt võib-olla seal poes ka korvi laovad asju ja ei ole nii läbimõtlevad siiski selles teemas, et jah, meil on veel selles mõttes siin Eestis arenguruumi. No ma olen siin ära toonud tegelikult ka milliseid toiduaineid siis raisku lähevad, noh need on siis ka, et üsna palju läheb siis valmistoiduna, valmistoitu, mis on juba siis tehtud valmis raisku, aga ja ma tõin siis välja siin ka, ma ei tea, kui hästi see paistab seal ekraani peal, siin ekraani peal väga hästi ei paista, aga üsna palju läheb siis raisku just suppe ja pudrusid ja valmistoitu ka siukest, noh, mida ei suuda eristada, aga sellist valmistoitu üldse
aga siis ka tegelikult juba valmistatud köögiviljasid ja salateid. Ja munasid me üldse sööme vähem, kala me sööme vähem, kala on iseenesest ka kallis ja võib-olla sellised kastmed ja võilevad, et neid nii palju ei tehta, et siis neid läheb vähem. Tegelikult nüüd on näha, et see võib-olla on sellest ka see koroona ajast natuke, kuna see uuring nüüd viidi läbi eelmisel aastal, kui oli selline, mitte päris sellel eri olukorra ajal, aga ikkagi piirangud on meil siin praktiliselt eelmise aasta osaliselt peal olnud, et selline köögiviljade osakaal toidujäätmetes või toidukaos on nii-öelda tõusnud. Aga mis need põhjused siis on, et siis kõige suurem põhjus on ikkagi see, et toit läheb riknema. Nii-öelda pool sellest raisatud toidust on see, et toit läheb riknema. Ja eks see on osaliselt seotud ju sellest, et me seda nagu hästi ei tahagi enne ära visata, kui toit on ikkagi pahaks läinud. Et võib-olla siis, kui veel ei ole, siis me hoiame teda seal kapis, et äkki ma ikkagi söön millalgi ära, aga kui on juba päriselt hallitama läinud ja pahasti lõhnama hakanud, et siis ikkagi viskab ära. Teine osa on siis see, et kas on kuupäev muud möödunud või toitu on ka liiga palju valmistatud, see on see sama, mis seal restoranis ka, et ega me kodudes ka, et kui me restoranis ei oska ette ennustada, siis kodudes on võib-olla ka nüüd täpselt seda kogust, et palju sööme on ikkagi raske ennustada. Ka seda osa läheb raisku. Ja teine osa seal on siis see, et võib-olla võtame liiga palju taldrikule, et siis see ja jõua ära süüa. Ja see on eriti just lastega peredes kõige suurem, et lapsed võib-olla ei oska hinnata või lapsevanemad ei oska hinnata, palju lapsed söövad, kui nad neile ette tõstavad või ka lapsed ise, et see kindlasti on just see osa on lastega peredes suurem. Aga ka ise see et tõsta nii palju ette, kui sa jaksad ära süüa või natuke vähem, sest pärast saab alati juurde võtta, et see kehtib siis kodudes, nii kodudes kui kus iganes ka bufeelaudades, kus me ise nagu oleme need, kes toitu ette tõstavad. Ja mis siis selleks vältimiseks ära teha, et ma olen siin toonud sellise üldise skeemi nii-öelda. Et üks pool sellest vältimisest on kindlasti või vähendamisest on kindlasti planeerimine ja planeerimine siis nii ostude planeerimine kui millist toitu ja kui palju valmistada. Et see selline ostunimekiri on väga hea asi, mis aitab kindlasti toidu raiskamist vältida. Ja üks asi on, mida me kõik kindlasti teame, aga aeg-ajalt võib-olla ikkagi eksime, on see, et tühja kõhuga ei tasu poodi minna, et siis ikkagi see tühi kõht teeb oma töö ja võime oma korvi laduda asju, mida hiljem pärast ära süüa ei suuda ja võib-olla et ei tahagi. Aga sel hetkel tundus, et on hädavajalik. Ja siis on nagu ka see et ülejäänud toidu juba ära kasutamine, jääke, mis kapis on, et need ikkagi ära kasutada. Ja selle koha pealt ma olen siin välja toonud ka tarbijatoidutargalt.ee koduleht, seal on ka retsepte, aga juba nippe, kuidas siis nagu säilitada paremini toiduained, aga ka siis mida muus mõttes, kuidas ära kasutada. Pudrud olid üks suurem toiduga osa, et näiteks pudrudest saab väga hästi teha pannkooke näiteks, et selliseid nippe on seal üsna palju. Ja loomulikult on oluline see, et kui nüüd lõpuks ikkagi midagi sinna prügikasti jõuab või tegelikult jõuab sinna ju ka seda, mida me süüa ei saa, ehk et õunakoored ja kartulikoored ja mis iganes sellised mittesöödavad toiduosad, et siis see kindlasti ka kompostimisele jõuaks. Aga jah, et mida ma siin tegelikult ei maininud, on just see säilitamise osa, et kuna hästi palju toiduaineid läheb riknema enne ära, et see riknemise osa on kõige suurem, et siis sellele säilitamisele just rohkem tähelepanu pöörata ja selle kohta on neid nippe seal tarbijatoidutargalt kodulehel ka üsna palju.
ja viimaks siis on selline nagu tulevikutoidu teema, et miks me sellest tulevikutoidust üldsegi räägime, et miks me sellest üldse mõtlema peaksime, et noh, siin tegelikult tuleb meie globaalne maailm mängu, et meid on siin planeedil juba praegu väga palju, aga see rahvaarv on aina kasvamas ja tegelikult on meil ikkagi ainult üks planeet Maa, et kuidas siis tulevikus seda kasvavat rahvaarvu ära toita. Et sealt on siis tulnud neid nagu mõtted, et mis see tulevik siis võiks olla toidulaual, et saaksid kõik inimesed ka seda proteiini ja kõik vajalikud toitained kätte. Ma olen siin toonud siis mõningaid selliseid näited, millest nagu räägitakse, kui tuleviku toidu võib-olla võimalused, mida me siis tulevikus sööme. Ja üks teema, mis siis üsna palju käib läbi, on see, et kui me räägime, et lihal on kõrge keskkonnamõju, et siis tegelikult on üsna palju räägitud selles, et tulevikus me enam ei peagi ja noh, ka veganite mõttes, eks ju, et kes tegelikult ei söö looma humaansetel põhjustel, et ei taheta, et loomad meie toidu pärast ära tapetakse. Et laboris siis nii-öelda hakatakse liha tootma siis kunstlikul teel, et mitte enam ei tule see loomadelt, vaid laboris toodetakse liha. No ma ei tea, ma ise ei ole sellist liha maitsenud, välja näeb küll täpselt nagu päris liha. Muidugi huvitav on see, et samamoodi täitsa liha moodi näeb välja ka mõned vegan tooted, et näiteks Beyond Meat on üks siuke toode, millega mina olen päriselt nagu saanud, noh, mitte nagu päris petta, aga kui ma kunagi tahtsin vegan burgerit, läksin sööma ja siis ma sain nagu sellise lihaburgeri, mis täpselt nagu maitses liha ja nägi välja ja hambal oli ka nagu liha, pärast tuli välja, et on see Beyond Meat, mis on siis tegelikult tehtud põhimõtteliselt hernest. Aga ma pean tunnistama, et ma olin pettunud sellepärast, et ma läksin oma arust ostma mingit peedi või kikerherne või mingit sellist taimset burgerit ja siis ma sain nagu mingisuguse liha aseainet. Et mina isiklikult olin pettunud, aga selles mõttes jah, ta on nagu tõesti väga selline petab ära. Ja noh, siis millest veel väga palju räägitakse tuleviku mõttes on ka, et kus seda proteiini siis saada. Putukamaailm on see, kust võiks tulevikus proteiini saada ja noh, seda siis nii-öelda sellisel kujul nagu siin pildi peal, kus on päriselt vaglakesed ära küpsetatud. Paljudel inimestel võib-olla on nagu emotsionaalselt raske süüa sellist putukat või vakla või mis iganes rohutirtsusid. Aasias võib-olla neid üsna palju süüakse, et tegelikult nad jahvatatakse ära ja pannakse nii-öelda pulbrina, siis saab neid kuskile toidu sisse ära kasutada ja selle kaudu siis nii-öelda taimse toidu seda proteiini hulka kasvatada. Et noh, mina olen siin kunagi, ma ei mäleta, kuskilt keegi mulle andis nagu nii-öelda snäkid, siuksed taimsed snäkid, et kui meil on kartulikrõpsud või pähklid, et siis need olid maitsestatud sellised putukad. Siis see oli jah, alguses oli vaja natuke julgust võtta, et neid ära süüa. Ja. Aga siis veel üks lisateema, mis ei ole nüüd niivõrd tuleviku teema, aga mis on ka praegu juba päevakorral, on siis see GMO-d ehk siis selline geenmuundatud toit, et noh, ka praegu ju tänapäeval meil juba sellega geenmuundamisega tehakse ja noh, geenmuundat tähendab siis seda, et toit või elusolend, eelkõige siis taim tegelikult on siis kuidagi selle pärilikkuse ainet nagu kunstlikult muudetud selliselt, et tema omadused nagu muutuksid ja noh, idee on selles, et neid muuta kuidagi võib-olla vastupidavaks mingisugustele putukatele või ebameeldivaks putukatele või kuidagi see põllumajanduses nagu paremini oleks võimalik kasvatada ilma, et võib-olla seal kemikaale või mingeid muid aineid kasutada ja seda nii-öelda saagikust parandada, aga sellel on iseenesest ka sellised negatiivsed pooled. Me tegelikult ei tea täpselt, kuidas see laiem mõju on ja see võib allergiaid tekitada ja me ei tea, kuidas see tegelikult nagu metsikule elusloodusele siis mõju, mis on seal väljapool neid põllumajandust, et seal on nagu palju küsimärke, et on
üsna palju see GMO poolt ja vastu, et ma siin seda teemat võib-olla väga laialt ei avaks praegu, aga see on kindlasti see, mis tulevikus on surve suurem, et see toidu võib-olla saagikus oleks siis suurem. Ja mis puutub toidu raiskamisse, siis selle koha pealt mäletad, keegi tõi ka näited, võib olla ka nii, et õun kui lahti lõigata, kui ta ära mitte süüa, siis ta läheb pealt pruuniks, et siis tegelikult need on sellised geenmuundatud õunad, mis ei lähe. Et siis justkui nagu oleks hea toidu raiskamisele, et me ei pea seda õuna ära viskama ruttu, et ta seisab võib-olla järgmise päevani, eks ju, et ta ei lähe selliseks koledaks. Et seal on siis jah muid agasid ka. Kogu muu maailmaga ei oska võrrelda. Täpselt summa summarum, aga võib-olla kõige rohkem me saame siin võrrelda Euroopa riikidega. Üldiselt, kui laias mõistes võtta, siis globaalsel tasemel öeldakse, et 1/3 toodetud toidust lisatakse ära, mis on muidugi väga palju. Ja seal on siis jaotud nii, et arenguriikides see toidukadu ja äraviskamine toimub pigem selles toidutarneahela esimeses pooles. Ehk et põllumajanduses ja seal toidutöötluse transpordi etapil ja transportimisel ja ladustamisel ja nii edasi, et seal võib-olla pakendi tehnoloogia üldiselt ei ole seal nii heal tasemel. Aga et siis arenenud riikides on see toidu raiskamine pigem siis seal tarbimisetapis ja ka kaubanduses, et Eesti kohta kehtib see ka. Aga kui nüüd võrrelda Euroopa Liiduga, ütleme see, kus meil on hästi palju võrdlusandmeid, siis ma peaks ütlema, et tegelikult meil ei ole väga palju võrdlusandmeid, et me näeme seda, et Skandinaavia riigid ja seal Saksamaa ja ka Ühendkuningriigid, sest Euroopa Liidus enam ei ole, aga siiski, et siis seal on see toidu raiskamine inimese kohta palju kõrgem. Et seal tegelikult jah, on seda selles mõttes näha, et kui me nagu sinna poole liigume, et kuidas me saaksime nii, et me ei teeks nendega sama seda kõverat läbi oma elatustaseme ja toidu raiskamise, et me ei läheks nagu korrelatsioonis, vaid suudaks selle kuidagi nagu lahku ajada enne. Aga kahjuks meil praegu veel nagu et see statistika on selline suhteliselt segane või nagu puudulik praegu veel, et võib-olla järgnevatel aastatel on iseenesest kohustus nagu kõigil selle kohta Euroopa Liidule teada andma, mis toidu raiskamise, toidu jäätmete ja toidu raiskamise numbrid on, et me saame siis võib-olla rohkem võrdlusandmeid ka omale teiste sarnaste riikidega võrreldes, et praegu lihtsalt ei ole neid andmeid väga palju, aga jah, just meie naaberriikidega võrreldes Soome kusjuures ei ole meist väga palju ees, aga Rootsi numbrid ja Saksa numbrid on küll kõrgemad. Nii et meie kõigi kätes on see, et me saaksime selle enne peatada, kusjuures tegelikult sealt uuringu tulemustest on natuke näha, et päris kõrgemad sissetulekugrupid on võib-olla natukene tegelikult väiksema, et see keskmine sissetulekugrupis on see raiskamine kõrgem. Et seda me tegelikult näeme, et see ei ole nagu päris võib-olla korrelatsioonis, aga kuna see ühiskond nagu laiemalt liigub, et ka selle keskmiste sissetulekuda see tõuseb, et siis üldiselt me liigume praegu veel selles suunas, et on tõusuteel. Aga siis ma loodan, et siiski tekkis mingisugused mõtteid võib-olla, et saate minna, kes võib-olla kuskil ongi õues ja kuulab, et siis on hea, aga et kes ei ole, siis saab võib-olla minna veel ilusat ilma nautima, aga et võib-olla leidsite midagi, millele edaspidi natuke oma valikutest tähelepanu pöörata või mille peale mõelda. Aitäh kuulamast!